Rimchaksoa sakantinan, da·alni ia anga video-ko ino na·songna mesokenga, je showroom open ka·ani 2025-ni 6 tariko. Chiko aganode ia Sol ba Phulera da·o bilsi 17-rang ong·aijok, ia gitcham video-ko anga da·o ino mesokasan ong·aia. Ia ba ino reason dongasim da·o ia na·song da·oba iako nikna gita man·gen. Ia showroom-de ia 2005-ni 29 June-o kuliasim. Iarang na·song ia kamrangko nikgimin nikna gita man·gen. Ino party on·anirangko aro in·salo iako inauguration ka·ani video ong·asim. Aro uko anga manual dakesa aro uko mesokdonenga. Ia ino iako watani reason mingsa dongenga. Aro uko anga dakna gita man·jaha ba watna gita nangaha. Iako aganode iako sakgni mande, ba indake Garo Hills-o sakgni chinga watna dake an baksa ripeng saksa dongasim, indake chinga dingtang lottery-rangko kuliasim ba dingtang bike-rangko chinga indake Garo Hills-o komakon finance-rangko ka·asim, ba indake ka·miting chinga iako Krishnai-o chinga iako showroom-ko kuliasim, iako na·song ia showroom-ni mikkango ia diko aganade bilsi 17-na skang indake Krishnai ba indake bangbang dake ong·aiasim. Ino nikna gita man·gen, da·o ian dakgipa photo ia, ian opening ka·ani somoio anga Garo Hills-ni mandeko ba dingtang biapni manderangko chinga okamasim, uno Guwahati-ni mande ba indake gari finance ka·giparang ba dingtang dingtang police officer-rangko chinga indake unona okamasim aro uan dake na·songna iako mesokenga. Maina ia TVS showroom, Krishnai Classic Motor-de Sabul aro ang baksa anga Wedimon chinga kuliasim, maina bang·batan manderang ia Guwahati-rang chelana nangasim, chinga iako lottery-rangna on·na gita, ba indake dingtang dingtang garirangko ba indake Maruti car, ba indake City Ride, ba iako na·song iano nikna gita man·enga ine. Ian bike-rangni finance-rangno, ba indake Maruti car-ko na·song nikna gita man·enga, uarangko chinga manderangna indake finance ka·na ramako ong·achim, ba indake chinga Guwahati-niko bike-rangkoba chinga ra·basim, aro indake bike-rangko ra·baeming, chinga manderangna finance, lottery-rangna finance ka·eming uko on·atasim, aro iarang chinga iako mesokjolenga, ian car-ko agana gita ia car-rangkoba chinga indake lottery kal·giparangna chinga on·atasim. Ian skanggipa TVS showroom-de ang baksa angni ripeng Sabul un baksa chinga kuliasim. Ia Sabul donggipa Sopikul biade skangode biade uno Krishnai-ode printing press-kosa bini bimungsa ka·asim bisong family printing press, Krishnai-o Classic printing press dongasim bisongde. Una skang iako showroom dongasim, maina uko bisongde bank-rangko aganode uni pagipaba ua teacher aro Sabul srangba teacher. Iano angni family member-rang iano re·anga, ba indake angni family member-rangko na·song iano nikna gita man·aigen. Iano angni family member nogiparang, indake ingiparang iano eba unsalo na·songko nikna gita man·aigen. Bike-rangko chinga ra·baemingna skanggipa ia TVS showroom-ko kuligipa uno nogiparang, indake bilsigiparang iano da·o ia sambuko bisade da·o forest-rang re·anggipa bilsi 17-ni skangni ia photo-ko anga da·o mesokjolenga. Da·o iako showroom-ko kuliani ja·mano angni accident ong·asim. Ian 2005-ni July-ni 31-o anga dal·e accident ong·asim. Uno anga komsekom noko anga bilsi 2-rangna jimna gita nang·aha aro unmitingo anga re·na gita ian truck-ni financer ia gari jeko angade Mahindra-ni financer ong·asim ian. Chinga indake garirang, bus-rang ba ia ang baksa ia bike-ni financer bisong finance ka·asim, ian Sierra songgipa saksa April-ni pagipa, uan teacher ka·asim, ian Niwa Melbourne na dake channel-ko kulie disano angni photo ka·na on·giparang iarang photo-rangko memory gita chinga karisim ia angni nogipa jekim ino bisani katgiparang jintu wan bini adakgipa baksa chakasim ian namsikgiparang aro angni ripengni sikgipa ia ino mesokeng angni namsikgipa songgipa dake ang mande aro ia anga finance baksa chinga ina group-o kaenga. Iarangko gisik gnang gita song aijok, aro skang angni real life-o mai ong·asim uarangkosa anga iarangko mesokko rasokna. Mani reason, mani maidake anga ia showroom-ko watna gita nanga, da·si gita anga accident ong·asim, bilongen dal·e accident ong·asim anga jajakrang bi·asim angni dake rena dona gita man·ja, ba dake problem ong·asim ang ia angni ripeng ian bike finance ka·gipa bian apasang bian chingna bike-rangko ra·bae on·asim aro ino na·songna gita man·gen ino Mitu ba Arun dakgipa iarang dotnaini bisong dokanni dakgiparang bisong chingni lottery kuli mitango bang·batan ticket-rangko palenga bisongara dake prize-rangko chingoniko lak 5 lak 6-rang bisong angoniko man·angasim uan bisong gift-rangko Maruti car-rangko bisong angoniko man·asim, uan bike-rangko bisong man·angasim, komse kom lak 5-rangni bisong angoniko man·asim, ba dake ia angni ripengni bi·sa, ia dongtaiasim, iako ua biapa dal·genok, YMCC Sinjangni skang to ka·gipa san ong·a, ian ino Arun, Bakri, ba dake ino saksa, da·o inoni saksa dongjatok, ino Indromogipa saksa ua, sak dake ua, Tisrogipa, iano Mitu Nayon, iarang dotnaini bisong, angni invitation ka·na, bisong ia showroom-o, bisongba ian ka·asim, ia Krishnayoni skanggipa chingan, ia TVS-ni showroom-ko kuliemung chingan skanggipa scooty-rangkoba chingan ra·bapaasim. Indake chingni songoni manderang, ianggiparang ino nikna gita man·enga. Iarang ino re·bagiparangko chinga gisik ra·na gita. Aro anga dikdiksani gisepo anga ang baksa accident ong·gipa angni ripeng ian, uni photo-ko anga mesokgen. Manigimin ua accident ong·ani ja·mano anga iako watna gita nangaha. Iarangko party ka·ani salni iarang party on·asim. Ian Tradition-ni sikgipa, Tiputasni sikgipa, ian mande dongtasim. Iarang sabun, angni partner uan. Ino, da·o uaganchimode. Ina, injula anga accident ong·a, unoni anga mamung koloni hisap kuri jajok, baita lab, baita loss, baita bisong angna uko dakchakani silangako wata, indiba baita mancha koros ong·a, ukoba anga ma·sia, then bisong iako angko hisap ko jajok, tangde baita minha baina bisong una skangde, mamung batang jasuk, ang jinjalo ango, ang baksa partner ka·a, bisong unoni ia showroom-ko kuliachim. Unoni da·o, na·song nikgenchimode da·ona kingking ia showroom-ko bisong salaienga ba running ka·enga. Uno uko Krishna na·song nikgenchimode classic showroom-ko bisong da·oba uno running ka·enga. Uan anga mamungkoba hisap jajok ian Sabul Islam ia an·tangna dakeming da·oba mingja gita kaijok da·o unan anga request ka·gen an·ching jatrangkoba jean dakgipa manderang baksa mamung saloba business-ko ka·na nangja ian classic showroom Krishna-ko da·oba na·songko nikna gita man·gen ian jangan Vladimir aro Sabul Islam saiko kuliasim, indiba da·o saksasan iako Sabul aro Lijongkopa, mandegi bisong iko family da·oba running ka·enga. Ino angni invest ka·gipa tangkako bisongko ino lak 9-rang dongasim aro ia tangkako mokon gumatna gita nangaha aro angni real life-o uarangba dongato, indiba ua accident ong·ani an·simang uarangko nikna gita ian police officer-rangkoba chinga unchalo ong·achim. Uno investigation ka·achim, Krishnai-ni police-rang unona ibasim unchalo iarangkoba tangsekatna gita chinga mesok jolenga. Iarang dongachim, da·o bisong da·oba nona donggen, ong·a masida ian, ang mande ong·a, partner ine chikgiparang ino chinga photo ka·a ian Sabul Islam, da·oba bisong dakenga ian. Aro mamung lapkoba sualjajok angko, ian scooty skanggipa chinga ra·basenggipa ong·a ino. Krishnai-ode sangan demo gita ra·basim. Da·o dikdiksani jamano ang baksa accident ong·a ine mandeko anga mesok jolaigenok ino ian ang baksa accident ong·achim. Ian Classic showroom, iako anga photo ka·na ian dakmiting. Ia, na·song ia nikna gita man·a. Ia mande ang baksa accident ong·a. July-ni 31-o, iade sia hospital sokjaiming iade sia aro gisik ra·a, uni bi·sa ong·achim, unchalo accident ong·a. Bang·bata manderangko Krishnai-oni indake Goalpara-ona hospital ong·a, bisong ia sesa sokbata daka uan anga new life ong·a, ning mesanga janiko man·a dake. Aro iarangkoba anga mamung dale ra·jajok, anga janggi tange dongode una batakoba man·aigen mangako. Indin wata aro bija, da·oba anga hisap bija, ini lap loss-koba, indiba uarang manderang angona re·baiming mamung saloba hisapko dana kingking unja. Da·oba agana gita man·a, iakode hisapnade man·gen unoni sumuk bosturang ino furniture-rang ba dingtang bosturang baitaba hajarrangni anga uno invest ka·achim. Indiba anga uko bi·sa ka·jajok, bisong angko dukni somoio bisong dakchaka, indake tangka paisako na hospital bill-kode anga gamjaha, bisongan dakataha, una anga uko chanchijaha, uarang indin maijok ba anga uko chanchikuja. Ino nikna gita man·enga, ian angni furniture-rang ong·gipa, ian nokgipa, soni rogiparang, ian gimikan angan ra·gipa ong·a, ia bosturang gimik, seni tangkasi, ia bike-rangkoba ra·basim, ino ra·basim, chinga Bullshead-ko ra·baimo start ka·achim, ian scooty ba indake bike-rangko, TVS-ni bike-rangko chinga Bullshead-ko ra·baimo starting ka·achim, uni da·o indake uni ja·mano indake ra·bae ra·bae chinga pala, aro dingtang manderangna chinga dingtang garirangko finance-rangko ka·achim, aro indake ia angni photo memory-ni gita anga uko da·o tarienga ba uko gisik ra·na gita anga da·oba upload ka·atenga, aro ino bang·bata mande gitcham potrongo andatnako niken, esa angako da·oba upload ka·e.